Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey! Tutukan albay, sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman, sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda! Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresenta ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman.
Dapat nanggad ang tabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintuga, daing tigkakampihan paduman sa progresibong Kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at oras mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo asin Riparo, serbisyong totoo asin Riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin Riparo. Tigdisa na sa Bicolnet TV. Kasuro kan Bicolano worldwide. Gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicolnet TV.
Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, syudad ni Tabaco, Legazpi and Ligawa. Saan masulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world. Good morning! Magandang umaga po, DM Romski, Boss Ato Kabigaw, Ma'am Franz sa Ligalario, Sir Javier Bunsa, Ma'am Nids Umali, Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo ngunyang pong aldaw kita nin Biyernes, Friday. Petsa 19 na kita ngunyan Sir Javier kang bulan na Hulyo. Taon 2024. Sabayan po nindon sa indong lingkod 2 oras kita 7 to 9. Ore-restoryahan naman lamang kita kad mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuyang palibot. Siyempre mga tugang mga kabayan sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apwera po yan kan mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ni serbisyo sa laog kaining programa. Oy, duman po sa may mga kompleanyo ngunyan, Ninang MJ Regino. July 19, 2024. Maligayang happy birthday. Yan, happy na birthday pa. Birthday mo ngunyan tabi Ninang MJ. Birthday mo ngunyan. Birthday mo ngunyan, makipansit lamang ako. Oy, duman man po sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. Dahil nanggad nido paglingawanan sa kuyang perming tugon ha. Iringatan ta po ang sa tuyang mga sadiri. Wara man tabi ni ng MJ maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Iyo. Amo. Siyempre mga tugang duman po sa may mga kamunduan na samuya pong pakikidumamay sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurang na Amen! Amen! Sige mga tugang, check-in po muna ang sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ini. Ang sa indo pong servidor asin taga-reparo. Live na live mga tugang mga kabayan sa Bicol Net TV kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang station manager si Maestro Neil Adtuon. Kasabay dyan ang bilog na tropa.
Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sana kamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax ang buhay. And syempre mga tugang, bawal tabi ang kidit sa mga panahon pong ini. Di play day na tabi kita ngunyan, Sir Javier. Mauran-uran tabi digdi. Diyan sa area mo, pero digdi mga tugang sa may parting Albay. Medyo okay ngunyan ang panahon. Nagpahiling po si Haring Araw. Sana dor-diretso na inita ngunyan man tabing aldaw. Mga tugang, mga kabayan, ang pag-arangkada kang Alinaw Festival. Diyan po yan sa Banwaan kang Malinaw. Cherilyn Contante. Ngunyan daw ang pag-arangkada puon kang Alinaw Festival. Diyan po iyan sa Malinaw, Albay. Kay Chermy Rodriguez Gausa, good morning po. Kumusta pag sumanga nakaantabay palan sa tuya, paki-follow po kan sa muyang Facebook page BicolNet TV. Paki-like and share na lang po. And live man po kita mga tugang sa Facebook account kan sa indong lingkod, Manny Mox Hulbutana. Paki-like and share man tabi. Kumusta po? Biyernes na po kita ngunyan. Maswerte kita digdi sa may parting Albay ta. Minsan minabugso ang uran, minsan minapundo, minsan minainit. Sa ibang lugar may mga pigbabaha tabi. Dahilan po kang duwang weather system na namamatian ta po digdi sa area kang Pilipinas kong mahal. Iyo po ang LPA na pigbabantayan kang Pag-asa. Kasabay man dyan ang inipong habagat. Kaya maswerte sa mga taga-Albay ta apod kaya may tubig na sukabasan. Iyo sa mga parauma. Guten Morgen, watching from Germany, sabi ni Ma'am Cherilyn. Maray na sana ni si Ma'am Cherilyn ta. Iyon na sana ang pinakamaray. Abo na maguli sa Malinaw. Ano ka man niya dyan sa Malinaw? Da tubig dyan. Maray pa ngaya digdi sa Germany ta bastante. Dakol pa ngayang mga magayon digdi. Lamang makapashare man ako dyan. Ano po ang satuya mga riparo ngunya na Biyernes? Sir Javier, pag Biyernes, medyo pa relax kita. Tagari nagkapirang Biyernes kita, dahil kita nakapag-relax nakaaging simana Biyernes. Da kuryente. Brown out. Kaya dahil kita nagkairibanan, nakaaging Biyernes. Kaya nganyang babawian ta. Yeah. Pa-relax lang kita ngunyan, Ma'am Cherilyn Contante. Biyernes man. Anon mga riparo taoy si Bulkang Mayon tabi, Ma'am Cherilyn. Nagpasikat naman kasubanggi. Nagkaigwa po kipriatic eruption. Kasubanggi si Daragang Magayon. Papansin man. Yeah. Pero nananatili po sa alert level 1 ang Bulkang Mayon. Hindi po sa probinsya kang Albay bako tabi sa Kamsur. So iba binalyo na sa Kamsur Sumayon.
nasa Albay Tabi ang bulkang mayon. Soonest ngaya mauli ako dyan. Iyo pag uli mo naman kayan, lingaw mo na ako. Tayo mo na ako kan midbid. Oy, so mga delegado po o mga delegasyon po kang PRISA ining Private School Athletic Association nayaon na po dyan sa syudad kan Legazpi. Pig-umaw po ang hospitality kang mga albayano. Maurag maurag supig papahiling kan mga albayano duman sa mga bisita ta. Nayaon po digdingon yan sa syudad kan Legazpi. Iyo. Ang DTI Bicol mga tugang nakakumpiskar ni 9 million kantidad nin mga uncertified products. Yagan mo yan. Si Vice President BP Sara, si Vice President Sara Duterte mga tugang, formal ng pig turnover. Sa bago pong Secretary kang Department of Education na si Secretary Sani Angara. Nag-turnover na kasudma tabi Pading Bernard Bilarmino Buban. Pig turnover na kasudma. Kaya si Secretary Sani Angara na ang Secretary kang Department of Education. Ayan tabi mga tugangan sa to yung mga reriparohon ngunyan apwera po kang pag-arangkada kang Alinaw Festival o dyan po yan sa Banwaan kang Malinaw. Nagpupuo na po ngunyan o base duman sa mga aktibidades mga tugang ngunyan na pagkaagay wag kipanran. Susundan iyan kang Eucharistic celebration. Diyan iyan sa atubangan mismo kang Malinaw Municipal Hall. And susundan niyan kang opening program. Yeah? So may mga gusto magparasyar. Bisitahon na lang po nindo ang Alinaw Festival po na po ngunya na aldaw. Sundo tabi iyan sa petsa 28 kang bulan na presente. Yeah. At siya nabanggit tabi Sir Bernard igwaki opening program kang Alinaw Festival igwadaki fireworks igwaki banda tapos maabot da tabi Pading Bernard so paborito mo bagang mga dancer so mga dancer kang wawawin iberte umamay-amay ka sa natabi Pading Bernard tanganing dumang ka sa tubangan kang stage kaya amayan mo sana at siya nabanggi alas 7 opening program yan kang Alinaw Festival mahiling mo duman so mga dancer da kang wawawin tapos may banda hali sa Manila. Ayo, sabayan pa ang fireworks. Amayan mo sa natabi. Kaning dumang ka sa atubangan kang stage, iling-hiling mo nang gad sa mga dancer. Baka ngayon tabi mamlot buweso. Ako kung pwede pa sana kung antog-tog lamang dyan sweet sa kabiri sweet, isayaw ko ang mga dancer na yan. Baka ngayon tabi mamlot buweso. Kung sweet lamang sa kabiri sweet ang itugtog, isarayaw ko ang mga dancer na mga ngaralpog yan dyan. Yeah. Ano nga nga nito sa apod kang panran? So, nagdaralagan ngayon tinapay. Salbata ng paitin. Alas 7:21 na, mga tugang. Mga kabayan, ang sa tuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan tamunaan mga katuwang ta sa programa.
serbisyo, asin ripa. Salamat tabi sa MBY Dormitory na makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sa natabi yan makuha. Along National Road sa pagitan iyan kang UST and Mariners, dyan iyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po kidorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Kay Madam Maylin, uhayo gozaimasu. Ingat tabi permi. Siyempre mga tugang, ang programang ini daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Albay. May forever po sa Albay. Kasabay taman dyan ang sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso, City Councilor Rener Burse kang siyudad ng Tabaco. Kasabay taman dyan si Municipal Councilor Irene Morales Pahot, get well soon. Si Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Siyempre mga tugang yaon man po dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet na makukuha dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Dyan po kamo magtaraya sa loto. Yan kay Boss ba? Bako sa waiting. No. Yeah. Bako sa waiting tapos sa pula puti. Sir Cassie William, good morning. Ma'am Mirna Rialobit, good morning. Makipiesta lamang dyan tabi sa Malinaw, watching from Quezon City. Ang piyesta sa Malinaw, pet sa 25-26 adi. Makipiesta lamang kita. At magayon ang panahon ngunyan. Tamang-tama, opening program kang Alinaw Festival. Diyan po yan sa Banuaan kang Malinaw. Maria Elena Yamamoto, good morning. God bless tabi, ingat. Sige. Yan po mga tugang sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Sige ha, kuwaunta daw mo na ang linya kang Pag-asa naman, aramunta naman ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. At weekend, aramuntan magiging kamugtakan kang panahon. Pag-asa, good morning. Magandang araw po sa ating lahat. Narito po ang ating weather update. Halos sa buong bansa ay makakaranas po tayo ng maulan ng panahon dahil sa habagat at low pressure area. Ang mga lugar po na makakaranas ng mga kalat-kalat ng pag-ulan at thunderstorm ay sa Central Luzon, Metro Manila, Calabarzon, Bicol Region, Mimaropa, buong Visayas at buong Mindanao. Paalala po sa mga kababayan po natin sa mga nabanggit na lugar, patuloy pa rin tayong mag-ingat at maging alerto dahil nandiyan pa rin po ang banta ng pagguho ng lupa o pagbaha. Yung pong lalabing bahagi po ng Luzon, yung po nakikita, fair weather po tayo ngayong araw, kung saan makakaranas po tayo ng bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papurin, maliban sa mga isolated na mga pag-ulan. Yung pong habagat, inyo makikita, naapektuhan na po o naapektuhan pa rin ang malaking bahagi po na ating bansa. Inyo makikita, halos buong bansa ay nakaranas po ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan. Yung pong low pressure area ay nasa bandang West Philippine Sea, nasa layong 135 kilometers west-southwest ng Calapan City, Oriental Mindoro. Samantala, meron pong nabuong pangalawang low pressure area nasa loob po ng ating Philippine Area of Responsibility. Kasalukuyan, wala pong epekto ito sa ating bansa. Nasa layong 880 kilometers silangan ng Eastern Visayas. Ito pong low pressure area nasa West Philippine Sea sa araw ng Sabado o bukas ay inaasahan po natin kikilos pakanluran
At maaari pong bukas, nasa labas nito ng ating Philippine Area of Responsibility. Itong pagkilos o inaasing pagkilos ng pangalawang low pressure area ay dyan na rin west-northwest at maaari pong lumapit po sa may bandang east ng Northern Luzon. Sa ating maging lagyan na panahon bukas, araw ng Sabado, asahan pa rin po natin ang kalat-kalat ng pag-ulan at thunderstorm doon na naman po sa may Ilocos Region, Bataan at Zambales. Dahil po itong habagat ay unti-unti na pong kikilos pangaluran dahil itong low pressure area ay may impluwensya kay habagat. Kaya bukas, itong habagat ay maapektuhan na lamang po ang kalurang bahagi ng Northern Luzon at ng Central Luzon. Sa linggo naman ay patuloy na itong lalayo itong habagat sa ating bansa, kaya ang buong bansa ay makakaranas po ng fair weather, kung saan ay bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan, maliban lang po sa mga isolated na mga pag-ulan. At yun naman po ang pangalawang low pressure area na buo po sa ating PER. Bukas, Sabado at Linggo, inaasahan po natin wala pang epekto sa ating bansa. Paalala, patuloy pa rin tayo maging update sa ating pinapalabas na public weather forecast, weather advisory, lalo po itong binabantay nating dalawang low pressure area at kasama rin po itong epekto ng southwest monsoon o habagat. Ang araw pong sisikat sa ganap pong 5:36 ng umaga. Ang araw lulubog sa ganap na 6:29 ng hapon. Yan po ang ating weather update mula sa Pag-asa. Ako po si Alzar D. Aurelio. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa. Yan tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Duwa man palin na anong duwa palin? Ayusin mo. Pangyayari kay ni tabi Sir Jun de la Rosa. Gari mangurol na naman sa tuyang dila. Gari day natatais. O duwa pa man giraray tabi na weather disturbance ang satuya pong namamatian. Habagat tapos igwaki low pressure area. Duwa, susaro paluwas na, susaro palaog pa sana. Yo, kaya padagos kitang magakamati da tabi ki mga pag-uran-uran. Pero sabi sa ko ni Mayor Shi kasuod ma ngaya pa di mainit iyan sa agata. Ngunyan baga ngaya ang opening kang Alinaw Festival tabi Mamlis Manlapas Kapos Abalaw. Maray ngayang panahon kaan sa aga pa di. Gari nagtulod si Mayor Shi. Gari nagtulod si Mayor Shi Kibunay. Magayon sa panahon ngunya. Tubod ka mo kaya na nagtutulod ki Bunay minagayon ng panahon. Tubod ka mo kaya. Igwa pagkakaan ki mga nagigibo man agad nagtutulod ki Bunay tapos minagayon man agad ang panahon. Ili nga magayuno ng panahon ngunya. Iling lamang ako at yan ha. Pigimbitaran ako ni Mayor Shi. Aram-aram talaga ni Mayor ni. Pagday mo ngayon, inimbitaran niya si Pade. Day ngayon madyan. Imbitado kita. Imbitado kita ni Mayor Shi sa Alinaw Festival. Igwada at yan tabi Mamlis Manlapas Abalon ki fireworks display sa Alinaw Festival sa opening program at yan nabanggi yan igwa po ki fireworks display
Tapos ma-perform da tabi so wawawin dancers. Yugo-yugon mo yan. Tamay mga dancer. Igwa pa da tabi ki banda. So legacy band together with the local bands, GGL band. Yan ang mga ma-perform at yan. Ayan taben ma-perform at yan alas 7 nin Banggi. Dyan po yan sa Tubangan kang Malinaw Municipal Building. So gusto mag-iba, magtaram na sako, iiba ko. Ailing kita kang dancer na ini. Mga dancer kayo ding wawawin na ini. Oh. Yaon dyan si Budol. Sisa ito? Si Budol. Yaon dyan si... si Sinabudol lang tigtatara mo. Bako si Budol, si Hipon. Iyo. Oh, Manong Rodel. Ang Beer Plaza, sabi ni Pading Vice Mayor Abby Cargullo, mapuon sa aga pa, Sabado. O baka naman at yan dumuman ka na. At bako pa at yan ha. Pero pwede ka magdumanta, opening kang Alinaw Festival dyan sa Malinaw. O, magduman ka na ngunyan, nagpupuo na. Tama si Hipon. Sabi ni Sergio na De La Rosa, maabot daw dyan tabi sa Malinaw si Hipon. Manong Rodel, si Adan Iba Jr. sigurado yaon na ini dyan sa Malinaw. O tao pinigbagan ngunyan na aga. May misa muna yan siyempre. Yung misa, pagkatapos kang misa, igwatabi ki apod kini, igwatabi ki opening program. At siya na Banggi, igwadatabi ki ma-perform na banda. Tapos so, wawawin dancers. Dancer ang si Hipon tabi, Sir John. Dancer iyan. Iling ta daw tabi Manong Rodel kung dancer. Ilingon ta tiyan. Maray na aga, naamay ako ngunyan. Day kang hang Uber. At yan tabi, a dancer, si Hipon. Ilingon ta daw. Buyod-buyod. Buyod-buyod. Oy, at yan tabi, takasubanggi, palo ay luwayan ta sana ta Biyernes man ngunyan niyo pero Biyernes kita din nag-irilingan, day kita nag-iribanan pag Biyernes baga nag-relax lamang kita. Pero may mga pag-urlayan kita. Taso si daragang magayon nagpasali kasubanggi. Nagkaigwa po kipriatic eruption kasubanggi. Si daragang magayon pero nasa alert level 1 man giraray. Sige. Lato na ha. Alanganin ang pag-ulibo, sabi ni Adan Iba Jr. Pahatod ka kang magpahatod ka sa MDRR o kaya sa PNP, GR. Igo baga kilibring sakay ang PNP. Tapos taraman mo si Mayor si. Mayor, pag-uli ko ng tigipahatod mo ako ha. Ano kaya? Pwede yan. May mga service baga dyan. May gusto mo sa ambulansya. Gusto mo tabi GR na ipahatod mo ka sa ambulansya. May mga lunadan baga so munisipyo. Sige. Pwede man mabuoton baga si Mayor si. Taraman mo sana. Nantig Mayor, mahiling ako tabi kang opening kang Alinaw Festival. Kaya lang ang problema ko, ang pag-uuli ko, dahil problema. Taraman mo si Mayor si. Mabuton yan, ipahatod ka kayan. Para aranihon. Gusto mo ipahatod ta ka. So ngayon ta ka sana, iatod ta ka dyan sa Bumbon. Gusto mo? Ako ang mahatod sa imo. So ngayon ta ka sana. Isuso ngayon ta ka sana. Idadalagan ta kapon dyan sa Malinaw, sundo dyan sa Tabako.
dapat maong ka duman ta mahiling mo so wawawin dancer. Mahiling daw kami tabi Chanor Kapos ni Chued. Ay, Chanor, good morning tabi Chanor Kapos. Ano si Chued? Maray pa magibahan kami dyan na banggi ni Chued. Duman kami sa backstage. Iyo, Chanor, Chanor. Yan si Chued. Tarami daw si Chued na magibahan kami. Duman kami sa backstage. Nganing mahiling mi sa mga dancer. Iyo, maiba man ako, nuarin tabi yan, makauli lamang. Ngunyan tabi, Sir Javier. O, ngunyan ang puon kang Alinaw Festival, dyan sa Banwaan kang Malinaw. O, umuli ka na. Nganing mahiling mo na yan, at yan. Tiyan na banggi. O, Nyebres, good morning tabi sa imo. Sabi ni GR, dahil man niya kita imbitado. At open nga ni sa Gabos. Pigimbitaran baga ni Mayor si na oy imbitado ang Gabos. O imbitado tabi ang Gabos. Sa Alinaw Festival. No. Imbitado Gabos tabi GR. Kaya dahil kang problema. Karanihon man sa naan tabako para tabako dahil ka makauli. Igwa dyan ki tataraman na di Chanor. No, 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 no. Chanor mong konsentidor ni Chanor. Duman kami ni Chuid sa backstage. Duman lamang kayo. Ay, nahiling mo na aya. Ibahan lamang kami naman ni Chuid. Gari, aloy-aloy na kaming day naman nagkaura istorya ni Chuid. Bako iyan hipon, Sir Mox. Balaw na sa naiyan gayod. Iyo, kasabay naman si hipon sa dancer. Iyo, dahil ko garing arap. Sisayan mga dancer na iyan. Suhipon, suhalang ka uyan na babayi na pandiurag ang lawas na iyon mga gustoon paghilingon ni Chued. No, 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 no. Madagitan na kay ni Chanor ni Chued. Di ka ngaya, lityo mas ka ngaya. Tigbubuklo mo naman nga ako. Ay, ling mo na ya. Yo. Magayunon ngayon lawa, supandok maluya. Kaya inapod na hipon. Bako naman nga hipon, balaw na sa nangayan ngunyan. O yo. Nagsadit na pala. Tad ha. Ipapadagos tayo ng pag-re-restoryan sa Alinaw Festival ta. Tugot man si Chanor Kapos na mag-ibahan kami dyan ni Chued na Kapos. Duman kami sa backstage. Duman kami. Maray duman ta. Pwede ming maabrasa sa dancer. Sa backstage. Bago sinda maluwa sa pag-perform ninda. Abrasaon mitulos ni Chued. Baka la makasilpi pa kami ni Chued. Chued, masilpi kita duman sa mga dancer yaw. Duman kita sa backstage nganing jackpot kita. Dahil pagpaiba si Boss Bob. Duman si Boss Bob sa inutan, duman kita sa backstage yaw. Si Boss Bob dyan sana sa inutan siya. Duman kita sa backstage tabi Chued. Duman magayon duman ang posisyon. Yo. Okay, sige. Mga tugang 41 minutos, lipas po ang alas 7. Ma-break mo na kita ha. Sa pagbabalik ta, pag-urulayan tapining mga aktibidades kang Alinaw Festival ngunyan na aldaw. Ano, tanagpupo na tabi. Igwa po ngunyan ki Eucharistic Celebration. Nagpupo na siguro yan. And at yan, pag bandang alas 9, so opening program. Yo.
Pagurulayan tatabi yan sa pagbabalik sa nakang programa. Madali unsa natabi. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Saya sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Yahoo! Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita mga tugang sa programa 15 minutos tabi bago mag-alas 8. Philippine Standard Time. Ang oras pong yan hatod po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Siring man, ang oras na yan natod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao kang probinsya ni Albay. City Councilor Riner Bursik ang syudad ng Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, get well soon kay Mayor Chika Osbilo, kay ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Balik kita mga tugang sa programa. Ako mapugirarian sa indong lingkod Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. Kunyang pong aldaw kita ni na Biyernes, Friday.
Petsa 19 kita ngunyan tabi Mamlit Yap Agire. Petsa 19 na kang bulan na Hulyo taon 2024. Sundo po kita mga tugang mga kabayan alas 9. Kaya doro-diretso na tabi kita. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi, party tabi kang Alinaw Festival. Party kang Alinaw Festival dyan sa Banwaan kang Malinaw. Ang GPB o kaya Mayon Sports Center para po to Istansya Malinaw Albay. Igwa po ki Alinaw Festival 2024 Porkak Invitational Derby. Sa petsa 24 yan. Ang petsa 24 sa Miyerkules na. Porkak Invitational Derby July 24. Diyan po yan sa Paraputo, Istansya Malinaw Albay. Diyan yan sa Mayon Sports Center. Porkak Invitational Derby. Diyan yan sa GPB Mayon Sports Center. Diyan yan sa Paraputo, Malinaw Albay. So imbitado po ang gabos. Mapun iyan alas 5 nin hapon. Guaranteed cash price 500,000 pesos. Sige, 500,000 pesos accepted weight. 1,800 to 2,450 kilogram. Tama ba? 40 grams give and take, no open weight. So, may penalty bad weight, 3,000. Dahil ko iniarang pag mga araw kayo. Mga sa bulang nene. Ang pat money databi 22,000. Ang minimum bet 22,000. Ang even bet 44,000. Submission of weight sa July 23, 7 a.m. to 5 p.m. Promoted by Boss Bob, Engineer Nelson Mantes, Engineer Juan Carpina, Vice Mayor Abby Cargullo, assisted by Engineer Godo Beltran, kang GPB Mayon Management and Staff, and Mount Malinaw GP. Sige, pasyar na sa nakamo dyan. Ang submission tabi kang timbang kan sa indong mga manok sa July 23. Martes. Ang Porkak Invitational Derby, gigibon po yan sa July 24, alas 5 nin. Paghapon, dyan yan sa Mayon Sports Center, dyan yan sa Paraputo, Istansya, Malinaw, Albay. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige, makisumaro sa ongoing unyan na opening kang Alinaw Festival o dyan tabi yan sa Banwaan kang Malinaw Albay. So, at yan nabanggi, magkakaigwada tabi ki fireworks display. Magkakaigwa ki fireworks display. May performance databi so Wawawin dancers. Yan. Tapos mga local band. Legacy band together with the local band GGL. Sige. So, dyan iyan tabi sa tubangan kang Malinaw Municipal Building. Dyan iyan sa Banwaan kang Malinaw. Alinaw Festival po tabi ngunya na aldaw iyan. Mamlit Yap Agire. O dyan iyan sa Banwaan kang Malinaw Albay. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Kitanan mainot na mag-concert. GR. Kita na mainot mag-concert.
Take me to your heart, show me where to start. Let the play the part of your first love. All the stars are right, every wish is for tonight, my love. Kita nan minot ma concert. Pity those who wait, trusting love to pay, finding out too late that it's lost it, never letting go. They will never show the ways of love. Got to believe in magic. Tell me how two people find each other in a world of full of strangers. Got to believe in magic, something stronger than the moon above. 'Cause it's magic when two people fall in love. I may never know why I need you so. All I need to know is this feeling. Handle it with care. We were born to share this dreams, my love. Got to believe in magic. Tell me how two people find each other in a world of full of strangers. Got to believe in magic, something stronger than the moon above. 'Cause it's magic when two people fall in love. Pakaraya. Sir Art Gomez, good morning. Para ini sa Alinaw Festival. Got to believe in magic. Tell me how two people find each other in a world of full of strangers. Got to believe in magic, something stronger than the moon above. 'Cause it's magic when two people fall in love. May intermission kita. Tighanda ko na Sir Art na baka bigla baga akong apuno. Tayo magpatingit tama sa yuma. Dapat magpuro practice kita. Pagbiriglaan baga. Kita baga tabi Sir Art. Maski biriglaan pag iapod kita, fight kita. Yo. Kaya puro practice na kita. Magkabiriglaan baga di. Dahil magkita madulag. Yo. Ma-intermission number kita during Alinaw Festival. Yung nga tabi Sir Art, pag bigla baga kitang apudan sa stage, fight kita. Una ninda pa dulagon. Yo. Mga pahit dyan. Sige, diretso kita tabi mga tugang 5 minutos bago tabi mag alas 8 nin pagkaaga. Diretso kita. Kita nan mainot ma-concert sa Alinaw Festival. Sir Javier, good morning. Paminsan-minsan naaalala pa rin kita sa dudunong. Kahit ngayon mayroong nagmamahal na ng iba. Sige, Sir Javier, tapay ito ta. Tuwing maiisip itong damdamin, nagbabalik
Para bang nariyan ka pa sa aking tabi. Muling nadarama ang yakap mo, natitikmang muli ang halik mo. Naririnig, sinusumpang ako ay mahal mo. Paminsan-minsan ang alaala mo'y nagbabalik, at aaminin ko hanggang ngayon ika'y iniibig. Inihiling ko na kahit nasaan ka man ngayon, isipin mo ako kahit paminsan-minsan lang. Yogon mo ang tabi, Sir Art Gomez. Paminsan-minsan, daman kita sa Miss Alinaw, tinititigan, larawan mo. Unti-unting pumapatak ang luha ko. Pinagsisihan lahat ng aking pagkukulang, kaya ikaw nga sa akin ay lumisan. Kahit ngayon mayroon akong iba, kahit sinasabing mahal ko siya, sa puso ko ikaw pa rin ang mahal ko. Dudunong, paminsan-minsan alaala mo'y nagbabalik, at aaminin ko hanggang ngayon ika'y iniibig. Inihiling ko na kahit nasaan ka man ngayon, isipin mo ako kahit paminsan-minsan lang. No. Pangyari tabi Ma'am Mercedes Perez naman kang paitang ini. Ha? Ay, hindi. Arita may nag-uulok man lamang. Sige na ang ngarak kang agum niya ni Sir Javier. Ayusun mo ngayon pagkanta mo, taba ka ngayon marapado ka kang tumagiktik. Pero kitang Biyernes day nakakuro concert. At kang nakaaging Biyernes baga brown out. Kaya paiton tayo ningon yan ta. Total,
opening man ngunyan kang Alinaw Festival tabi tupi diyan sa Malinaw, no di kitanan mainot ma concert. Inutan ta na su wawawin dancers. Yo, tapos yung mga banda. Kita na mo ng bidang. Yo, uy, alas 8 na. Taod-taod, paunranta si Sir Javier, always da. Hanapon tayo ni. Tapos, uy, si Jeremy, good morning, Tabi. Ayos man nga. Okay, sige, pahit siya na. Ara mo, kay punta magpuro praktista, pagbiriglaan bagang inapod kita. O di. Pahit kita, Tabi, pe. Pag inapod kita sa stage, pahit kita. Naman kita madulag. You know? Ayon si Wad Mayben, tayong pakantahon ko. Ma-duet lamang kami ni Wad Mayben. You know? So, ang kanton, so, magkasuyo buong gabi, magkayakap sa gabi. Ano ito? Magkayakap sa buong magdamag. Puros magkayakap na sana. Ano ito? So, anong title kay Tatabi, pe? So, magkasuyo buong gabi. Magkayakap kong gabi. Magkayakap sa buong magdamag. Oh, no. Puros na sana magkayakap ang maluwas kay ni pag kaminduan ni Wad Mayben magkanta. Oy, break muna kita ha. Orasyo Imperata, Tabi mo na. Orasyo Imperata, laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Si Kong Joey Salceda.
Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maring iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maring iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMac IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Yahoo! Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 8:10 na tabi mga tugang mga kabayanan sa tuyang Philippine Standard Time. Ang oras pong yan asin ang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po Sindano. Madali sana po yan makuha along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po kidorm boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory ha. Safe na safe po kamo dyan. Ang oras na yan asin ang programang inidaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao kang probinsya ni Albay. City Councilor Riner Bursik ang syudad ni Tabaco. Cons Irene Morales Pahot, pagaling katabi Madam. Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abile kang Malinaw. Yaon man dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet kay Busbab. Imbitado ka mo sa Alinaw Festival Porkak Invitational Derby. Diyan yan sa Paraputo. Sa Petsa 24 sa Miyerkules na po yan. Next week. Porkak Invitational Derby kang Alinaw Festival. Sige, mga tugang balik po sa indong lingkod. Ako mapogiraray si Manny Moxea po ini. Si Mr. Hulbutana. Kanyang pungal daw kita ni Biyernes Fly Day.
Petsa 19 na kita kang bulan na Hulyo taon 2024. So opening tabi ngunyan kang Alinaw Festival dyan sa Banwaan kang Malinaw. Ongoing ngunyan ay Eucharistic Celebration. Tadtawd ang opening program. And at yan nabang gitabi mga tugang antabayanan po nindo. Igwa ki fireworks display. Igwa po ki ma-perform, masayaw dyan su Wawa Wind Dancers. Nahilingon minichued. Tapos may mga banda. Yeah. Dyan yan sa tubangan kang Malinaw Municipal Hall. Dyan po yan sa Banwaan kang Malinaw, Albay. Yo! Toro diretso na kita! Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige tabi mga tugang, alas 8:12 na. Alas 8:12 na tabi. Kasubanggi si Daragang Magayon nagpapansin. Nagpapansin mga tugang si Daragang Magayon. Nagkaigwa po Kipriatic eruption. Kasubanggi. Sigon po yan kay Paul Alanis, ang resident volcanologist and Philippine Institute of Volcanology and Seismology or PBOX. Ka mga bandang alas 6:16 tabi. Kasubanggi, nagpaluwas po ni Aso. Ang Bulkang Mayon, may langkaw na 200 meters sundo po sa 656 meter apit. So langkaw. And paduman po yan sa direksyon kang west northwest. Yeah? Pero sabi mga tugang kan sa tuyang volcanologist na day magadit. Day magadit ang publiko, normal lang iyan. Lalo na ngaya sa tuyang Bulkang Mayon, ang Daragang Magayon nasa alert level 1 pa man giraray. Kaya ang abiso po kan sa tuyang mga mga ahensya kang gobyerno, dahil po iwasan maglaog sa 6 kilometer permanent danger zone kang bulkan. Nganing makaiwas po kita sa peligro. Yo? Dahil nangangahulugan alert level 1 yan, dahil yan biglang pumusngak. Kaya ang importante, dahil mo na ka mo magpapararalaog dyan sa 6 kilometer permanent danger zone, tanganing maiwasan ta po na madiskwido kita kung inkaso pumusngak ang bulkan. Paminsan-minsan minabigla na sa nabagayan. Dahil po nadidetect kan sa tuyang mga volcanologist kung nuarin maputok, nuarin mapusngak. So may mga panahon na day nadidetect, pero may mga panahon din na nadidetect, pero paminsan-minsan subiriglaan, yan ang problema. Kaya ingat pa man po giraray. So day tabi maglaog sa 6 kilometer permanent danger zone. Yeah? Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Doro-diretso kita! Kay Sir Javier. Woman, I will love you always, and I promise I'll give you the best, my love. You mean more than life to me, and I love you more than words can say. You'll be on the only one
that love for always, forever to cherish. I want to close to me and hold you endlessly. And feel you, girl, in my arms always. Mga dayong practice. Rarabatan sana. You, yes, you are my sunshine. You are the reasons I better for, and there's nothing I once more than need you. I need to have you in my life. I want you always by my side, now and for always. Whisper this word to me, that we will always be together, just you and me forever. I want to spend with you, baby, my whole life through, every moment's loving you. Everything that I am, all the way. No. Men, Para may tulong. bakon ngayon ako amo suanap mo. Naku amo suanap mo. Ayan, mga beriglaan na kung ano sa nanlumuas dyan pa itunta. Alas 8:20 na tabi mga tugang. Diretso kita sa satuyang concert. Diretso kita sa satuyang concert para po ini sa opening kang Alinaw Festival. Para po sa Gabon. Be my lady, come to me and take my hand and be my lady. Truly I must let you know that I'm in love with you. All I want is you, how I need you. So please be my lady. Maybe you could lose the pain if you just tell me. Say the words so long to whisper that I want to hear. Something's on your mind, it is in Hayden. In your smile
forget the past, it's time to mend your broken heart. The world is right as now, so dry the tears in your eyes. Nothing can stop us now. I'll give you all I have. Be my lady, you're the one that I adore. So please believe me, I can never find the courage to resist your charm. Nothing's more divine than its moment. You are mine, be my lady. Just forget the past, it's time to mend your broken heart. No walls divide us now, so dry the tears in your eyes. Nothing can stop us now. I'll give you all I have. Be my lady. Just forget the past. It's time to mend your broken heart. No walls divide us now, so dry the tears in your eyes. Nothing can stop us now. I'll give you all I have. Sige tabi, si PM nasa linya. Yaon sa Alinaw Festival. Ongoing na ngunyan ang Zumba. Ayo. Zumba. Nagsusumba na. Diyan sa tubangan kang Malinaw Municipal Hall. Diyan sa Malinaw. You know? Ongoing na po ang Zumba. Susundan niyan kang tapos na su Eucharistic celebration. Susundan niyan kang opening program. Yung tagtaod. You know? Sige, ongoing na ngunyan ang Zumba. Yaon dyan si PM Tony. Sige. Alato na ha. Tabaka yaon dyan sa area si PM Tony. Kuwaon tan linya. Aramon tamo na ang kaganapan dyan sa Alinaw Festival. Ano nangyari kening pahita? Igwa pa ni ano? Sige daw. Kumusta unta daw dyan sa linya si PM Tony? Alato na. Ano nangyari, Kenny? Nawara su... Mahiling mo na yan. So, number ni PM Tony, nawara lugod. Sige. Hilingon ta daw kunyaon dyan si... nasa linya si PM Tony, dyan sa Malinaw. Aramon ta ang kamugtakan dyan sa Alinaw Festival sa opening program. Yaon sa linya si PM, tagari maluya ang signal. Duman sa ibong. PM, maray na aga sa mo, PM. Yes, sir, Mox. Yes, maray na pagkagadabi sa Mox. Yaon ka dyan sa Alinaw Festival. Mga parantabay. Yaon ka dyan sa Alinaw Festival. Roger. Sige daw, ano ang nangyayari ngunyan dyan? Ngunyan tabi, sir, Mox, ongoing ining pinagigibong Zumba. Puppet. So igwang Zumba dyan ngunyan. Roger, ilaw ko doon sa video. Baka ni mailing mo tabi, sir, Mox. Sige daw. Stand by, mabalik ako. Sige. Okay, sige. Sige ihiling tadaman sa video. Ano nangyari? Ilawag ta si PM. So mga kaganapan dyan sa atubangan kang municipal building. Ayan. Okay, sige. Sir Mox, tamang-tama ni si Mayor. Sige.
Kala mo si Mayor? Aha, yaw si Mayor dyan. Mayor, Aha. Mayor, good morning, Tabi. Aha. Sige. Masumba. Sige, masumba pagari. So, dakol man Tabi PM ang nagpapartisipar dyan ngunya. Sige, di nagkakaigwa ko yan sumba dyan sa tubangan kang Malinaw Municipal Hall. Yan, sige, pailing ta sa video. Tabi PM. Anak natin ito tanawara. Ito na ha. Tapabilyon ka muna doon ni si video. Yeah, get a zero and see that. All right, cool. Here we go. Yes. Ayan. Medyo may napili na kami. Pero marami pa eh, mga guys lang. Iapat yun eh. Sina? Ready? Let's go guys! Good morning everyone!
Jason! Porque a mí no me molesta lo que la gente me dice. Estamos en mi orquesta, no me cargo porque yo soy yo lo que quiero es un besito de tu boca. Quiero vivirlo, no quiero vivirlo otra vez. Recuerda que la vida es una, todo se arregla chico. Yo me la vivo suave, y me toca un poquito. Ay, por eso no pasa bien, por eso no pasa bonito. Casi no queremos más, entonces nos damos una piedrecita. Queremos más, casi no queremos más. Vamos a pasarlo bonito, y así no queremos más, y así no queremos más, y entonces nos damos una piedrecita, y así no queremos más, y así no queremos más. Yeah! No necesitar, me llevas del cielo, de lo que soy por ti, hace verdad, estás a mi lado, todo es mío, sin ti, nada conmigo. Let's go, Jason! No puedo dormir, esto espera, la espera y no quiero seguir. Nada parece igual, no
Let's go! DJ J-Ski. Let's go, Sia! Yes, sige mo nyo! Emphasize your body! Huwag mahihila! Oh, uniform ka lang! Bakit na? Yes! Come, come! Yes! Wala nang kamali! Uniform mo! Ano nangyari? Okay, sige, alas 8:40 tabi ang sa tuyang Philippine Standard Time. Ano? Ano nang gibunta? Yaon dyan si PM Tony dyan sa atubangan kang Municipal Hall kang Malinaw. Nakaantabay po sa opening kang Alinaw Festival. Yo. Sige, nahiling ta dyan, may mga personalidad kita nahiling dyan, nakikisumaro man sa pagsilibrar kang Alinaw Festival. Si Mayor Crisel, yaon. Okay, sige. Alas 8:41, may naipit kitang commercial ha. Mabalik po ang programa. Madali sa natabi ini. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba, Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda.
Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Saya sa programa Serbisyo Asin Reparos sa Bicol Net TV. 15 minutos tabi bago mag alas 9. Balik kita mangtugang sa programa. Ang oras na yan natod sa tuya kang MBY Dormitory na magkukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Siring man ang oras na yan, daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glendaong Bongao, kang Provincia Albay, City Councilor Riner Burse, kang Paco, si Cons Irene Morales Pao, Yorsi Capos Pilo, si ABC President Cap Art Abila, kang Malinaw. Sige, balikan ta tabi si PM Tony. Sa audio na lang tabi kita PM, tanganing mas klarado. Nganing mas klarado ang pakikipaghulay ta kung siyan makakahuron mo dyan. Dyan po sa atubangan kang Malinaw Municipal Building. Ta ongoing po ngunyan ang opening kang Alinaw Festival. PM Tony, marinaga sa mo, balik girari tabi. Yes. Yes, sabi ko mo. Yes, rin na pasada sa liwa. Go ahead tabi, PM. Mayor, si Sir Nuni Mukia po, my baby. Aha. Si Sayan magkakulay tatabi, PM. Hello, PM. Sandali, nawara. Nawara tabi, PM. Medyo maribok ta ongoing po susumba. Ongoing po ang sumba diyan po sa atubangan kang Malinaw Municipal Building sa in connection po yan sa opening kang Alinaw Festival. Sige, baka may makauron si PM na maribok kaya yaon duman sa stage mismo si PM Tony. Baka lamang makaistoryahan tatabi PM si Konsisay ang yaon dyan. Sige ta maribok. Maribok.
Maribok. Sige. Pag-arog kayo ni nagsasaralbudan ang signal. Okay, sige. Baka lamang may makaulay kita. Sige. Kung tagirari ang linya ni PM Tony. Sir Max. Go ahead, tabi PM. Pero ilawag ko naman sa live, tanganing mailing pa si Mayor, sabi, okay lang. Sige, pwedeng okay naman sa audio. Si Sayan niya audio, si Mayor Crisel. Si Mayor, negative na si Mayor Crisel, si ano na lang po, si Mayor si Mayor Shi na sana. Ay na si Mayor Crisel. Nag-pull out na. Nag-pull out na? Sayang. Gadang takot taki mensahe. Diyan na sana sa audio. Sige, sasabihin. Sige, tabi Sir Max, Diyos maray na pagkaaga. Kasi Diyos maray na pagkaaga sa mga paragang tabay. Pati si Vice Mayor. Live kita tabi Sir Max, sa opisina ni Mayor Sharon Capos Binong ngayon na pagka-morning. In connection ni tabi Sir Max, kang Alinaw Festival. At may sihan ko tabi Sir Mox yung mga nakalinyadang mga aktibidades tabi Sir Mox in connection kay festival na ni tabi Sir Mox. Ito ko na tabi Sir Mox ang linya kay Mayor Shi ngunyan tabi na pagka-morning. Mayor Shi, good morning tabi Mayor Shi. Good morning tabi Sir Mox. Gayunon gari magayunon dyan ngunyan sa tubangan kang Malinaw Municipal Building tabi Mayor. Opo, tabi Sir Mox. Actually, busy po sindang yung mga kababaihan para mag-sumba. So, ano so aktibidad ka subago? Primero, igwakipanran. Opo. Tapos sinundan po yung Eucharistic celebration. Okay. So, ngunyan, ang sunod, iyon na yan. So, nag-official opening muna po kita Sir Mox ng 15 taon ng Alinaw Festival. Okay. Tapos ngunyan, sumba na. Sumba. Diyan po, ikaw po kita ng launching po ng kadiwa ng Pangulo, yung programa po ang Presidente. So, iyo yan tabi, Mayor, so may mga nagkakabarakal na mga bararato? Yes like po. ngaya baga, sigwa dyan? Yes po. Magulayon tabi. Yan. Okay, sige. Maray man tabi, Mayor, imbitaran ta sa mga parantabay ta nganing magpasyar dyan po sa Banwaan kang Malinaw ngunyan. Opo, tabi. Maray na aga po sa gabos na naghihinay po kay Sir Mox. So, ngunyan po, pinupunan ta po ang ika-15 taon kang Alinaw Festival. So, imbitado po ang gabos para magiling kan sa muyang aktibidades. Ngunyan pong aldaw, katatapos lang po kada tuyang Eucharistic Mass. Then after po, nag-opening program po kita. So, sa ngunyan, nakakaigwa ng Zumba. After po kayo nagwa po kita ng launching po yung kadiwa ng Pangulo, yung programa kan sa tuyang Presidente. Na mga barakalon na sa murang kantidad po. So, iba po kita bibiki magiging 5 days ang celebration po kayo ng kadiwa. So, si gusto po magbigay sa Banwaaning Malinaw para magbakalkan sa mga produkto na hali po sa iba-ibang barangay. Sige po sa Malinaw, magbisita po kamo digi Sampang hanggang Municipal Hall. So, dyan tabi yan matatagpuan, may mga stall sinda dyan tabi, Mayor? Opo, tabi, Sir Mox. And, pigihinwata po na importante rin po sa makapagbenta kita ng baga sa murang kantidad. Baka kayanin po na maibenta po sa inyo sa 28 ang kilo. So, igwa po kita ng guidelines po kaya na dapat sa sarong aldaw, 5 kilo lang ang pwedeng bakalon po. So, sinuportahan po ini sa paagi po kan lokal na gobyerno ang nagbakal po kita ng baga sa NSA para maibenta sa murang presyo po. Ayun, very good. So, magayon na bareta yan, tabi, Mayor, madyan ako, mabakal akong bugas. Sana po ma-display tanong yan, tabi. Tapos dihingo at naring Engineer Joanna, ma-display po kung bako ngunyan sa aga po sa mga ibagat po ibiganda. Very good. So, aram ko dakol ang mga produktong mga pananom na hali dyan sa Banwaan kang Malinaw. Sigurado, sabi nga nito, dyan da siya masaod ngunyan, dakol dyan ang mga produkto bakan mga sumanga buro barangay sa Malinaw. Ayo po, sabi. So mga gulayon, mga perte, mga preskuhon. So pa-share na po kamo dyan sa municipal, dyan sa Tubangan kan Municipal Building dyan sa Malinaw. Tanganing makabakal po kamo kin mga preskong mga barakalon, mga gulay, tapos barato pa.
Opo, tabi Sir Mox. Tapos tabi mo gusto ko naman po silang imbitaran adyan na hapon. So mabukas po kita kang Mayor's Cup 2024 Season 3. So iba po kita sa mga parade para naman sa mga kabataan. Aha. So Mayor's Cup man iyan, tapos sundan iyan adyan na banggi kang concert. Opo, Alinaw Festival Opening Party, ikaw itang imbitado pong Haling Manila na live band, na Pigapod Legacy Band. Then, ikaw itang mga imbitadong magagayo na babayi para mag-entertain ka sa gatuyan. Na Pigapod na tabi ko Sir Mox na Wawawi. Wawawin dancers. Wawawin dancer. So ma-perform tabi yan dyan, Mayor, at yan nabanggi. Opo, tabi. Tapos si Guapa Daki. Alas 7 ang banggi po. So, pupunan po kay local band. Then, sulit-sulit na po yan sa mga invited na po. So, na Haling Manila. Igwa pa na tabihan, Mayor, ki fireworks display. Opo, fireworks display po kita. Aha. So, sabi ni Chanor Capos tabi, Mayor, tutugutan niya na si Chued, mag-ibahan kami, diyan kami sa backstage. Ay, tabi. Sige tutugutan da ni Chanor si Chued, diyan kami sa backstage, tamahiling kami kanso Wawawin dancer. Hindi na lang tabi kami sa opisina ko. Kailangan sila din na pa-space. Kaya dyan na kami sa likod. Si Boss Bob sa inutan. Dyan kami sa likod. Ay, si Boss Bob pala, yan nasa inutan. Kami ni Chued, dyan sana kami sa likod. Okay, tabi. Okay. Mayor, congratulations. Aram ko magayunon ngunyan dyan sa munisipyo kang Malinaw ngunyan sa opening kang Alinaw Festival. Congratulations, tabi, Mayor. Sige, tabi, Sir Mox. Salamat, tabi, sa pag-interview po para may paabot na po sa mga kaimanwata po sa mga aktibidades na po sa ikikinsing taong ng Alinaw Festival. Okay. Salamat, tabi, Mayor. Good luck, tabi. Okay. Sige, PM. Bye-bye, tabi. Okay, thank you. Sige, PM. So yan tabi Sir Mox, nagdagayo ng mga aktibidad pala ng nakalinyada di day. Gaya mo ko na mag-uli ni Sir Mox. Nadangog mo sasabi ni Mayor? Sir Mox, gaya mo ko na muna mag-uli. Dahil ka na mag-uli nga nita, dyan da kita sa opisina niya. Tayaon da dyan sa Wawawin dancer. Naisiyan ko. Napahapit ako ni Sir Mox. Sabi ko, may mga masumbang. Tapos naraman ko, iba pa lang naraman ko tabi Sir Mox, iba pala na maabot sa Wawawin. Hindi nga ako, hanggang pamangkin ako dito. Magayon da, dyan sana kita sa opisina ni Mayor. Tayaon dyan sa Wawawin dancer. Roger ko da. Dyan sana kita. Paano kayo ni CSM? Pabulon na CSM? Kung tayo, baga pumayos niya. Ang nga po, kung tugutan. Kung tugutan. Yan sana ang problema. Kung tugutan, okay. Kung dahil, bala siya. Okay. Yaon dyan si Vice Mayor Abby Cargolio. Idanap na tabi Sir Mox. Dyan sa ibong na kwarto. Sige daw tabi. Tanganing isabay ta na. Yun yung si Vice. Sige. Sir Mox, tama. Maski na mamahaw si Vice, pagbigyan ka tabi nyo na pagkaga. Sige daw. Vice, good morning tabi, Vice. Good morning. Hi nga. Ay, maabot ako dyan. Dyan pa man palanso Wawawin dancer. Yan, kung duminig ka. Yaon ako tabi sa opisina. Na daw tabi. Naghahanap si partner pa di. Ay, iyo aram mo baga tabi pa di ang sako yung sayaw. Duwa man sana ang aram ko. Aram mo? Ang sayaw ko baga, duwa man sana. Sweet saka very sweet. Pahit ako dyan. Sige tabi. Vice Mayor Abby Cargolio, imbitaran tabi sa mga paraantabay niya to and Subir Plaza sa Agayan officialmente mapuo naman sige daw tabi, Vice. Okay, good morning sa mga paraantabay mo Panimok, sa lalong-lalo na sa mga taga Malinaw, sa mga kapitbahay kan sa muyang municipality or sa bilog na Albay. Inimbitaran ni po kamo na makisumaro sa samuyang kaugmahan kapag celebrar kan samuyang Alinaw Festival. Also in celebration man ini kan sa tuyang mag-abuto na municipal na town fiesta and siyempre sa tuyang patron San Joaquin. So ini po simply as in magayon na festival. So
oral daw na po ang satuyang event. Okay, sige. Sa mga sunod kaya na banggi, Igwaki Beer Plaza, may mga burbanda tabi dyan, Vice. Igwa na agad pa rin. Kaya dapat murumanggiya ang kaligdig. May nagapot sa kuya, Vice, kung pwede na tabi Nagtatagbuan nga na kita sa tabako. Ngunyan na yaon na sa satuyang banuan. Dahil kita magiling ng ligdig. Ayun nga ni. May nagapot sa kuya tabi, Vice, kung pwede man dasin na dyan magtinda. Ano pwede yan? Actually, panoon na sumangapin dyan, ligde. Panoon na? Panoon na. Oo. Kaya dahil nakita, actually, ligdi sa Beer Plaza ta, gari ini, dahil man ini sabi nga ning income na ano ta. Kaya, so, ang importante lang, may kaugmahan burumanggi. So, nakukuhaman dyan. May mag-entertain. Yung mas ang importante. Pinaka-purpose. Okay. Sige. So, si Saitabi, by so mga naging bisita tangon yan sa opening? Yan yung digdi. So, sa tuyang mayor kang City of True Love, si Mayor Crisel Lagman, ayaw ang kasubago. Siya ang indot na inibitaran me. So, nakisumaro man sa festival kang Malinaw. Very good si Mayor. Ayo po. Ngunyan nga ni ongoing pa ang Zumba. Nagtumba man si Mayor Crisel. Ayos. Sige. So, taod-taod naman programa kang Kaliwa. Kaliwa, yun po. Taod-taod. Sige, baka abuton ko na yan. Tama-tama yan, Tabi Vice. Dakul baga dyan ang mga produkto kang Malinaw, lalo na sa mga gulayo. Makakabakal kita dyan mga preskong gulayon. Ang problema, mauubos na mo ang dakulo na dara ang Barangay Jaro. Kaya salamat sa Barangay Jaro. Halos gabos na produkto kang Jaro. Yaw na digdi. Maria, dapat pala dyan ako kasubago. Nag-reserve na ko kay Kapitan Apin. Nagpa-reserve ko na ko dapat kung ano mga muyamong gulayon. Igwa pa dyan naman eh. May mga maritatas, may mani. Ay, nahiling mo, paborito. May mga batag. Bagong paborito mo man ang mani? Gari ka pa din. Paborito mo lang pa din. Hindi, paborito mo talaga. So, ano pa din? Steam naman eh. Steam naman eh. So, linaga baga? Steam mo. Nilaga. Paghali bagan dyan sa Jaro, manatukon ang mani dyan. Nalato na, naputol. Naputol si Vice. Sige. Ibalik tagiraray kay Vice. Magayon na yun dyan sa tabako nga ni. Sa tabako, nagtitirinda dyan kay mga gulayon, mga taga Malinaw yan. Balik tagiraray si Vice. Ara mo tabi Vice. Ara mo so mga paratinda baga dyan sa tabako, mga taga Malinaw man sa na yan. So mga produkto kang Malinaw na mga gulayon, tigdadara dyan sa tabako. So ngunyan, yaon dyan ngunyan sa Malinaw. Yaon ngunyan ligdi sa Malinaw. Bata bararato papatiya. Sa aga madagdag pa ini sa aga. Ay, very good. So makulor. Very good. Bata nakisabayan man tabi pa di. So magayon na panahon ngunyan. Ayun ang God, kaya salamat sa Diyos bakong mauran, maraiso sa tuyang panahon. Sana araw kayo ni Perme. Nasabi baga kang pag-asa na makakaranas pa manggirari kita kay mga paguran-uran tayo kaya kay low pressure sa kaso pagkini. So, habagat. Pero ngunyan, pinagbigyan sumalinaw, magayunon sa panahon. Yung pinagbigyan agad sa opening ka. Very good. Congratulations tabi sa Indo Vice Mayor Abby Cargollo. Congratulations. Tawan tagakipagkakataon para mag-imbitar garari sa mga parantabay. Go ahead po. Sige po. Iniimbitaran ko garari po kamo na makisumaro sa samong selebrasyon sa Alinaw Festival. 10-day celebration. Simple asin magayon na selebrasyon. Diyos maray na aga po sa inyong gabon. Okay. Salamat tabi Vice. Okay. Sige. Good luck. Sige. PM. So yan tabi Sir Mok, sa tiyan pagpatuloy man kay Vice Mayor kan Banuan kan Malinaw Albay ngayon na pagkaaga. Sabi ko na natin Sir Mok, sa loob kan 10 aldaw, gamitin mo na kumauli sa Santo Domingo o sa Bakakay. Ay, diyan ka na mo. Diyan ka sana sa opisina ni Mayor. Dakulaw ng opisina dyan ni Mayor. Dahil na yun ko digdigan ay, thank you. Galing mo ba, digdi sa sa Malinaw? Nga tayaw na dyan tabi PM talaga sa mga dancer.
Ay, Sudan sir talaga, uni kasabay ni Vice Mamahaw. Nahiling mo na iyan si Vice naman. Taraman mo, tadaan man ako. Sabi ko na sa mo, Sir Mok, dapat ibinidyo ka, nakalive kita. Tayo nailing mo, uni ka ba yung... Vice, nata. Ganun nga, hindi ako mag-study, Sir Mok, hindi sa loob kang room. Kundi, siyempre, tawalan taman si Duwa kay pagkakataon sa bati, makapagpamahaw lamang ng marahay. Sige, Tabi PM. Sige. Yan tayo, Sir Mok, no? Sa yung mga dugang na informasyon, siyempre pa, hali, digit sa Banwangan, Malinaw. Thank you so much, Sir Mok. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sarumbang Name. Serbisyo asin overtime kita kidit. At pig-cover ta so opening kang Alinaw Festival dyan sa Malinaw. Good luck! Day 1 kang Alinaw Festival ngonya na petsa 19. Sundo po yan petsa 28 kang bulan na presente. Yo, ang Alinaw Festival. Ika-15 na pala na no? Ika-15 taon kang Alinaw Festival. Sige, nakaulay ta si Mayor Crisel, ay si Mayor Shi Capos Bilos, si Vice Mayor Abby Cargolyo. Sa ngaran ni PM Tony Yaon dyan sa luwas, dyan sa Malinaw. Sa ngaran man ni SM Maestro Nil Adtuon. Sa pangaran man po yan kan mga katuwang ta sa programa yaon dyan si Madam Maylin. Sa MBY Dormitory. Kay Vice Governor Atig Lindaong Bungaw. Kay Municipal o kaya City Councilor Riner Bursican Tabaco. Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo. Si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Kasabay taman dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet. Ano? Dyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw, Albay. Kay Boss Bob, thank you. Mga tugang! Digdita naman po muna para mintras natatapuso na sa tuyang programa ngunyan pong Aldaw Kitanin Biyernes Friday. Petsa 19 kita kang bulan na Hulyo taon 2024. Ako po ang sa indong lingkod. Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Sa Lunes na naman kita magiribanan. Happy weekend po sa Gabos. Iringat po kita. Adios amigos. Domo arigato. Ringat. Bye-bye. Happy weekend po. Bye-bye. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo asin reparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama.
So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.